Voilà, je me présente, Bachir Damani, enseignant à l'université Ludwig III. Je suis français d'origine algérienne. Donc j'enseigne la langue arabe et la civilisation depuis un certain temps à l'université Ludwig. Voilà. Башир Рахмани, он преподаватель Ливийского университета, преподаватель арабского языка, по происхождению алжирец. Вот у нас здесь на Кавказе очень беспокоят любые проблемы, которые есть у мусульман. Dans le Caucase, tous les problèmes que les musulmans se heurtent, ça intéresse les Caucasiens. Вот после того, как в России установился демократическое движение, мы имеем возможность исповедовать религию. Правда, раньше такой возможности не было, но сегодня нас очень огорчает те многочисленные проблемы, которые появляются, есть у мусульман во всем мире. Вот вы не могли бы нам ответить на вопрос, в чем причина вот этих катаклизмов? Après l'instauration du régime démocratique en Russie, on peut déjà s'occuper de la vie spirituelle des musulmans en Russie. Tout ce qui se passe aujourd'hui dans le monde, les cataclysmes avec les musulmans, à votre avis, où sont les raisons de ces problèmes? À mon avis, le problème se focalise dans la mauvaise interprétation des textes juridiques religieux qui ne sont pas bien interprétés, parce que l'islam c'est la tolérance, la troisième religion monothéiste, après le judaïsme, le christianisme, qui n'a pas cessé d'être marqué par la tolérance, par la clairvoyance, par beaucoup de choses. По его мнению, самая главная проблема в том, в плохой... Чуть громче сегодня. Самая главная проблема в плохой интерпретации религиозных текстов, исламского и особенно юридического внимания. Отсюда идет многие проблемы. Я сам не алам, светская. Я не алам был. Я хотел вопросы ученый. Я арабский не знаю. Вот я переводы изучал, читал Коран, но там сура 2, аят 2, если я не ошибаюсь, читал. Этой книги нет сомнений, что руководство для богобоязни. То есть имеется в виду этот Коран. Нет сомнений, руководство для богобоязни. Не в том ли проблема, беда, причина, что мусульмане уже не следуют именно этой книге, а следуют многим другим книгам. Il est pas scientifique, il ne connaît pas l'arabe, mais il a lu la traduction russe. Et qu'est-ce qu'il a lu que, en fait, aujourd'hui, à son avis, il y a beaucoup de personnes qui ne se réfèrent pas aux vrais textes, mais aux autres textes qu'on a écrits plus tard. Exactement. Et c'est ça le problème. Il faut analyser la situation avec le plus grand réalisme. D'ailleurs, c'est pas nous qui avons dit ça. Il y a pas mal d'occidentaux, dont Bernard Shaw qui a dit que, par exemple, le prophète de l'islam, il est venu pour instaurer la paix, d'ailleurs, il a dit même, quand il s'est exilé de la Mecque vers Médine, il a demandé à ses compagnons de respecter les gens du livre. Malheureusement, on voit aujourd'hui, en 2016, les choses sont différentes. Il y a une mauvaise... Да, вы правы, что очень многие интерпретируют не так эти тексты, и еще эти тексты от них отошли. Даже в свое время еще Бернард Шоу в Европе говорил, что когда Мухаммед переезжал из Мекки в Медину, он говорил, что надо следить этим текстом. Но, к сожалению, многие отошли от этого. Prenons l'exemple de la femme, par exemple. Возьмем, например, пример женщин. La femme, le prophète de l'islam, il a donné une très grande considération à la femme. Например, Магомед очень высоко ценил женщину, роль женщины. Si on prend par exemple sa femme Aïcha, quand il venait chez elle, il l'aidait dans les tâches ménagères. Если взять, например, жену пророка Аишу, когда он приходил к ней, он помогал ей в домашних делах. Et une très grande considération pour la femme. Alors maintenant,
Et il y a des gens qui se basent sur le Coran, sur les textes religieux pour dire que la femme, elle est toujours inférieure à l'homme, alors que ce n'est pas vrai. Он сегодня, когда интерпретирует, что у женщины нет никаких прав, что она более низко стоит в социальной лестнице, чем мужчина, что это не соответствует истинной. La femme a des droits et des principes, et dans le monde musulman, que ce soit au Maghreb ou bien au Maghreb, et même en Occident, elle est opprimée au vrai sens du terme. Alors, И, к сожалению, женщина сегодня, женские права женщин везде ущемляются, в том числе и на Западе. Большое спасибо за интервью. Я надеюсь, что мы совместными усилиями сможем найти причины катаклизма. Peut-être qu'on va trouver des raisons des cataclysmes qui se passent aujourd'hui en Espagne. Благодарю вас. Благодарю нашу беседу за ужин. On va parler.